ชื่อตรีนะคะมาจากสำนักกิจการระหว่างประเทศและภาคอุตสาหกรรมนะคะวันนี้จะต้องขออนุญาตอาจารย์จากคลาสน้องๆรบกวนให้น้องๆเข้ามาฟังซึ่งHRC International ค่ะเขาจะเป็นเหมือนกับเอเจนต์ที่จะชวนนักศึกษาไปฝึกงานในต่างประเทศซึ่งพี่มองว่าอันนี้มีความเหมือนก็มีประโยชน์กับน้องๆเพื่อให้น้องๆสามารถได้นำไปใช้หรือว่าเป็นช่องทางที่สามารถที่ทำให้เราได้ไปฝึกงานแล้วก็ไปทำงานต่างประเทศได้วันนี้นะคะพี่ก็จะมีน้องที่เขาเป็นศิษย์เก่าที่นี่ซึ่งน่าจะเป็นพวกพี่น้องประมาณสัก 2-3 ปีแหละเขาจะมาให้ความรู้เราว่าการทำงานที่ HRC International เนี่ยเป็นยังไงบ้างแล้วก็การที่ได้ไปทำงานในต่างประเทศเป็นอย่างไรแล้วรวมไปถึงการฝึกงานยังไงเดี๋ยวขอมอบเวทีนี้ค่ะให้กับพี่เขานะคะจะได้ให้ความรู้น้องได้เต็มที่นะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะเดี๋ยวพี่จะให้ทางเจ้าหน้าที่เขาแนะนำตัวกันก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวพี่ค่อยแนะนำตัวอีกทีนึงเนาะก็อาจจะตื่นเต้นนิดนึงเพราะว่าไม่ได้ทำพรีเซนต์มาหลายปีมากแล้วโอเคยังไงก็เดี๋ยวพี่จะให้ทางเขาแนะนำตัวก่อนค่ะ All right, so hi, good morning, everyone. Hi. Hi, I can see some familiar faces. Bamboo, Jenjira, hi. Nice to see you again, even though it's virtually, but I'm really happy to be able to having this presentation with you guys today. So before we start, I would like to introduce myself for those who, maybe never met us in person before. My name is Angela. I am the area manager of Asia of HRC International. So I've been working for HRC for 4 years now. So I've been helping a lot of students going for their internship and traineeship program in the US. I've been to Dusitani once actually back in March. So I wish I could go back again because actually I love Bangkok. I love the food and everything, the people. So Dusitani, please invite us again. And so today I'm not going to do the presentation, so I will give it to my amazing colleagues, which is Natania and Ling, which also your senior. She's alumni of Dusitani, so I think she's the best person to explain to you her experience and why she did this during her study. So you will also learn about her experience later on. Ling will also stay at your school after this presentation for a couple of hours. So if you have any questions, feel free to reach out to her and she will be more than happy to explain more about HRC. So yeah, hopefully this session will be useful for you. I really look forward on behalf of HRC International to work with you to be able to assist you for your next internship. And if you have any questions, feel free to send me an email, Natanya an email, Ling an email. You can also find me on LinkedIn. And let's hope that we can work together very soon. Thank you very much. Okay. And Natanya, please. Okay, so first of all, good afternoon, everyone. So as my colleague has mentioned before, my name is Natania Frischika, and I'm one of the career consultants here in HRC International. And although compared to Angela, my work here has not been that long. So this is actually my 3rd month here, but so far it's been great. And actually, my day-to-day responsibilities here will be, screening your CV, and then if your application is eligible, I will try to schedule an introduction call with you, in which I will try to get to know you better about your motivation, about your experiences, and of course, about your dream regarding your J1 training in the US. And then I will also try to match you to give you the best programs, the best available programs for you. And then I'll also arrange a coaching call to prepare you better for the employer interview. And actually, I will be there from the very first beginning until the very end. So that's what I do here as a career consultant. So maybe Ling, can you please introduce yourself?
สวัสดีอีกรอบนึงนะคะพี่ชื่อหลิงนะคะหรือว่าสุดารัตน์คงมากสุขค่ะคือพี่เป็นศิษย์เก่าของวิทยาลัยดุสิตธานีนะคะรุ่นที่20ค่ะจบจากสาขาครัวค่ะแล้วก็พี่พอเรียนจบใช่ไหมคะก็เลยได้ไปสมัครอินเทอร์นชิพกับ HRC International ค่ะแล้วก็ไปตอนช่วงปี 2019 จนถึง 2021 ค่ะคือที่มันยาวอย่างนั้นเพราะว่ามันติดโควิดด้วยค่ะก็เลยไปเกือบจะ2 ปีอะไรเงี้ยค่ะแล้ววันนี้พี่ก็เลยอยากจะมาขอแชร์ประสบการณ์ของตัวเองแล้วก็อยากจะมาแชร์ว่าทำไมพี่ถึงเลือกไปกับ HRC International นะคะแล้วก็ยังไงเดี๋ยวเราจะไปเริ่ม presentation กันเลยค่ะ Okay, so for today's presentation, we will be discussing these points. So we will discuss about first of all, about the alumni experiences, so that you will know about our alumni profile, especially those who come from Thailand. And then we'll also share about, in general, about the American hotel industry. What is it like there? And then, of course, we also will explain about our services, what makes us different from um, other competitors. And also, I will share about your benefits and investment that you need to make and prepare prior to your departure to the US, and also about the application procedure from the very first beginning until the very end. And then at last, we will also have Q&A sessions. So if you have any questions, please feel free to ask those questions by the end of this presentation. Okay. So next slide. Okay, so this is the alumni experiences. So as you can see, we have had Thai candidates before. One of them is Ling. Ling is there, and she's actually, like my colleague mentioned before, she has actually had her J1 training in the US with, she's going for culinary program. And we also have Wirinda and also Tanawat, and all of them, they went for culinary program for the J1 training in the US. And they went for Brunty Resort and Roosevelt, New Orleans. So you can see these faces. Maybe they can inspire you, to get out of your comfort zone and go for this J1 training in the US. And hopefully, maybe 1 or 2 years from now, we will be able to see one of your faces here. So maybe you can inspire your junior in the future. So like if they can make it, I think why can't you, right? So maybe I will give the floor to Ling after this. So maybe Ling, you can share about your J1 experiences in the US. Okay. อันนี้มันอาจจะเป็นรูปเดือดๆนิดนึงนะคะแต่ว่าจะเป็นรูปจากตอนที่ได้ไปตอนช่วงนั้นนะคะก็คือเดี๋ยวจะขอเท้าความขั้นตอนที่สมัครก่อนเลยนะคะคือ HRC International ค่ะคือเขาก็มีมาหลายปีแล้วแต่ว่าในไทยอะค่ะเขายังไม่มีออฟฟิศที่ไทยก็เลยตอนนั้นที่สมัครไปเพราะว่าเพื่อนคนที่ชื่อวิลินดาค่ะเหมือนเพื่อนมาชวนอีกทีนึงให้ไปสมัครโปรแกรมที่มันเป็นเขาโคกับวิทย์ไลด้วยค่ะเหมือนเขาจะให้ทุนค่าตั๋วเครื่องบินด้วยในตอนนั้นพี่ก็เลยไปสมัครแต่ว่าบังเอิญว่าเด๋อมากไปสมัครลงบนเว็บของเขาพอดีก็เลยไม่ได้ทุนตรงนั้นแต่ว่าเขาก็จะยังมีทุนแยกอีกอันนึงด้วยค่ะก็คือเขาจะไม่สำหรับสาขาครัวนะคะคือจะไม่ต้องเสียค่าวีซ่าค่ะก็จะเป็นฟรีวีซ่าไปแล้วก็จะเสียแค่ค่าโครงการปกติค่ะตอนแรกที่สมัครไปใช่ไหมคะก็นึกว่ามันจะเป็นสแกมเมอร์หรือเปล่าแต่พอเขาทำ introduction call เนี่ยมันจะเป็นเหมือนกับการที่เขาโทรมาเพื่อดูว่าเราสื่อสารภาษาอังกฤษได้มากน้อยแค่ไหนหรือว่าเราสามารถสื่อสารภาษาอังกฤษรู้เรื่องประมาณไหนสามารถไปใช้ชีวิตที่นู่นได้หรือเปล่าแล้วก็เขาจะเป็นการเหมือนแบบมาทำความรู้จักตัวเราเองด้วยอะไรเงี้ยค่ะว่าแบบเราเป็นคนยังไงหรือว่าเราจะแมทช์กับที่ทำงานยังไงดีอะไรอย่างนี้นะคะพอหลังจากที่ไปพี่ก็รู้สึกว่ามันเป็นการออกไปจากเซฟโซนของตัวเองเนาะแบบว่าไม่ได้ทำงานอยู่ในไทยไม่ได้ทำงานอยู่ในแบบสังคมของคนไทยก็คือเหมือนเราก็ต้องแบบว่ายังไงเหมือนแบบเราก็ต้องกล้าที่จะแสดงออกนิดนึงค่ะเพราะว่าถ้าอยู่ที่ไทยเนี่ยพี่รู้สึกว่าเราจะเหมือนทำตัวเป็นเด็กน้อยนิดนึงอะไรเงี้ยค่ะมันจะมีเหมือนคนคอยอุ้มเราอยู่แต่ว่าพอไปถึงตรงนั้นก็คือเราก็ต้องไฟเพื่อตัวเองเนาะแบบว่า
ต้องเรียนรู้ตัวเองด้วยค่ะต้องเหมือนผลักดันตัวเองด้วยแล้วก็มันจะค่อนข้างกดดันนิดนึงในช่วงแรกๆอะไรเงี้ยค่ะแต่พอเราทำงานไปได้สักพักหนึ่งอะไรเงี้ยค่ะเราก็จะเหมือนแบบจับจังหวะการทำงานของคนที่นู่นได้เพื่อที่ว่ามันจะได้ง่ายกับตัวเราเองด้วยแล้วข้อดีอีกอย่างหนึ่งที่พี่รู้สึกชอบก็คือมันมีแต่เพื่อนต่างชาตินะคะเหมือนแบบเราได้รู้จักคนจากหลายประเทศมากเม็กซิโกรัสเซียแล้วก็เคนยาหรือว่าจาเมกาอะไรเงี้ยค่ะคือเพื่อนทุกคนเขาก็จะมีคาแรคเตอร์ที่มันแตกต่างกันไปเนอะเราก็ได้เรียนรู้วัฒนธรรมของเขาด้วยแล้วก็ได้ลองกินอาหารของเพื่อนหลายๆชาติอะไรเงี้ยค่ะเพราะมันเป็นรูมเมทกันเนาะก็รู้สึกว่าตรงนั้นมันเป็นอะไรที่ดีมากๆค่ะ so we are going to move on for the next slide โอเคพอมาถึงตรงนี้นะคะ HRC เนี่ยคือเขาตั้งใจว่าอยากจะให้คนที่มาสมัครอะค่ะได้รับประสบการณ์ที่มันดีจริงๆเขาก็เลยเหมือนแบบว่าโคกับโรงแรม 4-5 ดาวเท่านั้นนะคะในอเมริกาหรือว่าถ้าเป็น local brand ของที่นู่นนะคะมันก็จะเป็นโรงแรมในระดับ 4-5 ดาวที่แบบได้รับการยอมรับอย่างกว้างขวางที่นู่นเนาะแล้วก็อันนี้จะเป็นตัวอย่างของโรงแรมที่เขาโคด้วยนะคะก็จะมีพวก Four Seasons W Hotel หรือว่าแมนดารินอะไรอย่างนี้นะคะแล้วก็มีพวกแมริออตกับฮิลตันด้วยค่ะแต่ว่าถ้าสำหรับใครที่อยู่ในสายครัวนะคะแล้วก็รู้สึกว่าระบบงานโรงแรมเนี่ยมันไม่ใช่สำหรับเราอะไรอย่างนี้นะคะเขาก็จะโคกับพวกร้านอาหารไฟน์ไดนิ่งด้วยอย่างเช่นพวกร้านอาหารอารีเนียกรุ๊ปไม่ทราบว่ามีใครเคยได้ยินไหมคะโอเคไม่เป็นไรน่าจะเคยได้ยินกันเนาะโอเคคืออารีเนียกรุ๊ปเนี่ยค่ะมันจะเป็นร้านอาหารที่อยู่ที่ชิคาโกค่ะมาจากเป็นเจ้าของเชฟแกรนด์นะคะเขาเป็นเชฟที่ได้รับรางวัลมิชลินสตาร์ประมาณ3 ดาวเลยนะคะแล้วก็เขาจะออฟเฟอร์พวกตำแหน่งในครัวด้วยแล้วก็ตำแหน่งของเซอร์วิสพาร์ทด้วยนะคะแต่ว่าส่วนใหญ่จะเป็นในครัวมากกว่าโอเคเดี๋ยวเราข้ามไปสไลด์ต่อไปกันเลยแล้วกันนะคะโอเคค่ะสำหรับแผนกที่เราเปิดรับนะคะก็จะมีทั้งหมด3แผนกค่ะจะมีครัว F&B แล้วก็ Room Division นะคะสำหรับตำแหน่งครัวเขาจะให้เริ่มจากตำแหน่ง Demi Chef ไปจนถึงขั้น Supervisor ค่ะคือเป้าหมายของเขาก็คือเหมือนอยากให้เรากลับมาแล้วเราสามารถสมัครงานได้ในตำแหน่งที่มันสูงขึ้นหรือว่าไม่ได้เราได้อัปเกรดสกิลของเราจริงๆที่ไม่ใช่เหมือนแบบว่ากลับมาแล้วเราก็ยังเป็นเหมือนแค่เด็กจบใหม่อยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะส่วนตัว F&B นะคะก็จะเวียนอยู่ที่ Waiter Coach แล้วก็เป็น Supervisor อะไรอย่างเงี้ยค่ะส่วน Room Division ก็จะมี Guest Service Agent นะคะ Front Office แล้วก็เป็นตัวของ Housekeeping ด้วยค่ะหรือว่าบางโปรแกรมเนี่ยมันก็จะมี mix ระหว่าง Food and Beverage แล้วก็ Room Division นะคะส่วนตัวในครัวนะคะถ้าเกิดว่าน้องๆคนไหนสนใจที่อยากจะฝึกเป็นแผนกของเบเกอรี่นานๆทีเขาก็จะมีเป็น full bakery program มาด้วยเหมือนกันค่ะ So yeah, so thank you, Ling, for the explanation. So I would like to share about several available programs right now. So as Ling has mentioned before, we have programs for 3 divisions. The first one is culinary, F&B, and also rooms division. And this one, the first program is from Cavallo Point, the Lodge at the Golden Gate. So it is located in Sausalito, California. So it is actually a city center. It's located at a city center. And this one is a rooms division program. So for rooms division program, we actually will be rotating you through different sections. The first one will be, usually it's for front desk, guest service, and also housekeeping. But for this particular program, your rotation will be the first month of orientation and then 2 months as a reservation agent and the 3 months after as a front desk agent, another 3 months as a guest relations agent. And for your remaining 3 months, you'll be in charge as a front desk supervisor. So actually here in HRC International for your J1 training, we will not give you unskilled jobs. So you can cross room attendant off of your list. So you'll be actually doing something that is considered as a skilled job. And then as you can see, for your last 3 months in your J1 training, you'll be in charge as a front desk supervisor. So I believe that's really a great opportunity because you'll be given a supervisory role. And I believe when you're back to Thailand, you can
maybe you can use that as a career advancement, so your career can progress. Maybe after you finish your J1 your program, you can apply for a supervisory role in Thailand. And then for the benefits, it actually varies. It depends on the property that you're going to. But here in Cavallo Point, you'll get uniform. It is provided by the property. And you also get paid time off. So you can go for holiday, explore the cities in the US, and you will still get paid. And you also get 14 days accommodation provided. So after you arrive in the US, they give you 14 days accommodation for free until you can find housing and you can settle down. So this is actually it is a great benefit. But then again, it depends on the property. Not all property give this kind of benefit. And for your salary, you'll be paid as the same as the locals there. So you don't need to worry about not being able to afford yourself during your time in the US, and you'll get paid on hourly basis. And for this Kavala point, you'll get paid $20, $20 per hour, and you'll be entitled to 14 hours, 40 working hours every week. And then for the salary, of course, it varies. It depends on which property you're going to, as well as the city. Here in Kavala Point, since it's located in California, one of the city center in the US, that's why the salary is pretty high. But then again, the living cost there is quite high too. That's why the salary is pretty high compared to the other properties. And then can you go to the next slide, please? Okay, so for the next program, it's also rooms division. It's from Enchantment Resort in Sedona, Arizona. So this is actually pretty unique because they offer you a program in spa division. As you can see, for the first month, you'll be doing orientation. That's the usual template for the training plan. And then for the next 3 months, you'll be in charge as a spa guest services agent. And there are 4 months as spa concierge, and your last 4 months you'll be in charge as a spa operations supervisor. Again, so you'll be given the opportunity in a supervisory role. And then for this program, your benefit, they provide you with meal. So I think it's notable that it's different. I think depends on the country you're going to. Here in Indonesia, usually the hotel they provide you meal, but in the US, it doesn't work like that. So that's why when a property offers you meal, that's actually considered as one of the benefits. And then they also give you uniform, and they also give you like housing provided and with affordable cost. And they also offer you pay time off. So and for this program, your salary will be 17.5 US dollars per hours. And then for the next program. Okay, so we also have combination program. So combination program is a pretty unique one as well. So you'll be having rotations in front desk as well as F&B program. So for example, we have this program from the Morrison House in Alexandria, Virginia. You can see from the rotation, you'll be having the first month, your orientation, that's for sure. And then for 5 months, you'll be in charge as a outlet supervisor, which is in F&B division. And then you'll spend your another 3 months in rooms division as a front desk agent. And then your last 3 months, you'll be in charge as a front desk supervisor. Again, it is a supervisory role. So I believe this will be a really good opportunity for your career progression. And for the benefits, they provide you with 14 days accommodation, just like the one in Kavala Point. And for salary, the range is between 15 US dollars until 20 US dollars per hour. This comes in range because it's different when your salary as an outlet supervisor and as a front desk agent will be different. That's why they come in range for your salary.
And of course, since if you're going for F&B program, you'll be eligible for tips. So that's why actually you can earn more that way. Okay, so I think the next three programs will be explained by Ling. So the Ling, the floor is yours. สำหรับโปรแกรมตัวต่อมานะคะจะเป็นของที่ The Delma Fort Lauderdale นะคะในฟลอริดาค่ะตัวนี้ก็จะเป็น combination โปรแกรมเหมือนกันค่ะก็คือจะเป็นผสมระหว่าง F&B แล้วก็ Room Division นะคะอย่างที่เห็นตรงนี้นะคะตรง rotation ค่ะคือเขาก็จะมีสลับไปกับพวกของ front desk agent นะคะแล้วก็จะมีเป็นในส่วนของร้านอาหารด้วยค่ะก็จะมีเป็น host แล้วก็ server ค่ะส่วนตัว benefit นะคะหรือว่าพวกสวัสดิการอย่างเงี้ยค่ะคือเขาจะมีห้องพักให้เราอยู่ฟรีจนตอนที่เราไปถึงเป็นเวลาทั้งหมด2อาทิตย์นะคะก็คือจนกว่าเราจะหาบ้านพักของเราได้เองส่วนเงินเดือนนะคะมันจะเริ่มอยู่ที่ $8.98 นะคะรวมทิปด้วยไปจนถึง$14ต่อชั่วโมงค่ะโอเคโปรแกรมตัวต่อมานะคะจะเป็นของฝั่งครัวกันบ้างนะคะที่ The Lodge at Blue Sky ในรัฐยูทาห์ค่ะตัวนี้นะคะก็น่าสนใจอยู่เหมือนกันเพราะว่ามีสวัสดิการเยอะมากคือเขาจะมี paid time off available นะคะก็คือเป็นเหมือนแบบถ้าเราลาอยู่เนี้ยค่ะคือเขาก็จะยังให้เงินเดือนเราอยู่แล้วก็จะมีทั้งอาหารกลางวันแล้วก็มียูนิฟอร์มให้ด้วยนะคะแล้วก็จะมีบ้านพักให้แต่ว่าคือเขาก็จะชาร์จจากเงินเดือนของเราอีกทีนึงซึ่งก็จะเป็นเหมือนแบบที่พี่ไปมาก่อนค่ะแล้วก็จะมีไปรับเราที่สนามบินด้วยนะคะเมื่อตอนที่เราไปถึงส่วนตัว rotation นะคะก็จะเริ่มจากเป็น banquet demi chef แล้วก็เป็น hotline demi chef นะคะแล้วก็ไปจนถึง restaurant chef de partie ค่ะส่วนฐานเงินเดือนเนี่ยจะอยู่ที่$17นะคะตัวนี้คือสำหรับครัวค่ะมันจะไม่ได้ทิปก็คือเงินเดือนเขาก็เลยเหมือนแบบว่าอาจจะสูงขึ้นมานิดนึงค่ะโอเคค่ะส่วนโปรแกรมตัวสุดท้ายนะคะเป็นที่ของ Mandarin Oriental Miami นะคะตัวนี้ก็จะเป็นของครัวอีกเหมือนกันค่ะตัวสวัสดิการเนี่ยก็จะคล้ายกับตัวที่แล้วเลยนะคะก็จะมีทั้งยูนิฟอร์มมีอาหารให้แล้วก็มีที่พักให้โดยประมาณรวมๆเนี่ย2อาทิตย์ค่ะหรือว่าจะมีไปรับเราที่สนามบินคือบางที่เขาก็จะให้เรานั่งจากสนามบินไปเองซึ่งอันนั้นก็เวลาเราได้รับออฟเฟอร์มาอย่างเงี้ยค่ะก็อาจจะต้องพิจารณาจากตรงนั้นด้วยอีกทีนึงแล้วก็ตัว rotation นะคะก็จะมีทั้งซอเต้ค่ะแล้วก็มีการมองเจนะคะแล้วก็มีตัวนี้อันนี้จะพิเศษนิดนึงนะคะก็คือจะมีเป็นส่วนของเบเกอรี่ด้วยค่ะตรงเพสทรีนะคะแล้วก็จะมีเงินเดือนฐานเงินเดือนเนี่ยจะอยู่ที่$18.12ค่ะ Alright so Nathaniel would you like to tell them why they have to go with HRC Thank you, Ling. So yeah, I mean, perhaps some of you wondering like what makes HRC International different from the other. So I can tell you a lot of reasons. So I will start now. So first of all, like I mentioned before, I work here as a career consultant. And the thing about career consultant is that you will have each one of you will have one career consultant throughout your application process. So it will be more personalized, and we will be there from the very beginning until the very end. I think with this one career consultant for every candidate, it will build trust and it's personalized and it's dedicated. And the second reason would be we do not believe in any upfront fees. So if any of you is interested in joining this J1 program with HRC International, you will just need to register to our website, and one of our career consultants will assist you for the introduction call. And the moment that you need to make your first payment is the moment you got hired by the employer. Before that, we do not charge you with any registration or any administration fees. We do not believe in that. And then the third reason will be we will help you, we will assist you in order for you to be able to find your dream training. So during the introduction call, like I mentioned, we will try to find out your preferences, and we will try our best to find the best suitable programs for you. And I think Ling has explained before that we have a broad portfolio in the US. We partner up with 4 to 5 star luxury hotels. We have
independent boutique hotel and international chain hotel as well. And we also have standalone restaurant, and some of them is they have Michelin star. So that's why we will be able to help you with your dream in terms of achieving your dreams. And then the fourth reason will be the efficient J1 visa process, because not only that we will help you in achieving your dream, but we're also a J1 visa sponsor. So that makes us able to keep your application process in our company. So it will not go outside, so it will stay in our company. And then we also have buddy network program. So I understand like going to a new country, doing J1 training, meeting new people can be terrifying, but that's why we have this program. So once you got hired, we will connect you with our J1 candidates who's currently doing their J1 training in the US. So you can ask around about housing recommendations and good food recommendations. So once you get there, you will not be alone. And then full support service. So the thing is, not only that you will have one career consultant throughout the application process, but the moment you fly to the US, we will connect you as well with our colleagues in Atlanta office. So if you have any concerns or any questions, you can contact them since they will be in the same time zone as you. Because if it's with me, or it will be the time zone will be too much of difference. So we will connect you with our colleagues in Atlanta. Last but not least, we also have insurance, so you don't have to worry about that. So your health insurance is covered with us, and we'll make sure that our insurance package is it met the requirements that is issued by the US government. Okay, so I think that would be all. Can we move on to the next slide? สำหรับสไลด์นี้นะคะก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับคุณสมบัติของคนที่เรารับสมัครนะคะก็คือจะเป็นคนที่จบสายตรงจากคณะก็เลยว่าสาขาครัวหรือว่าจะเป็นท่องเที่ยวก็ได้เหมือนกันค่ะแล้วก็จะเป็นคนที่เหมือนแบบว่าเราต้องมีประสบการณ์อย่างน้อยประมาณ6 เดือนหรือว่าถ้าจบสายตรงอย่างเงี้ยค่ะคือก็ไม่จำเป็นต้องมีประสบการณ์ก็ได้คือเขาก็ยังเปิดรับอยู่เหมือนกันค่ะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะที่สำคัญก็คือด้วยความที่เขาอยากทำงานกับแบบคนที่มีความเป็น professional อะไรเงี้ยค่ะคือเขาก็อยากจะหาคนที่มีความมุ่งมั่นนะกระตือรือร้นจริงๆที่อยากจะพัฒนาตัวเองแล้วก็เลยแบบว่าอยากที่จะส่งเสริมในด้านนี้ด้วยเหมือนกันค่ะแล้วก็อีกอย่างข้อหนึ่งที่สำคัญจริงๆนะคะที่พี่รู้สึกว่าจากที่สกรีนเรซูเม่ที่ผ่านมาอะไรเงี้ยค่ะอาจจะเป็นปัญหาเรื่องของภาษาอังกฤษด้วยคืออยากจะให้เหมือนเราไม่ต้องกลัวที่จะพูดภาษาอังกฤษเลยค่ะแบบกล้าพูดหรือว่าพูดอะไรก็พูดไปเพราะในสุดท้ายมันก็ในการสื่อสารได้เหมือนกันคือเขาก็เข้าใจเราเหมือนกันคือตัวคนบางทีมันจะติดขัดในเรื่องของการสื่อสารภาษาอังกฤษตรงนั้นเหมือนกันค่ะโอเคเดี๋ยวเราจะไปสไลด์ต่อไปกันเลย Okay, so I will explain to you about the benefits and your investment that you need to prepare and need to make for your J1 visa application for this J1 training. In the slide, I will try to explain about the benefits and the investments that you need to make and prepare for this J1 training. So I will first discuss about the benefits. So the benefits, some of you like wonder like, what do I get from this? Like, why do I have to go to the US for this J1 training? So the first of all, despite the name training and internship, you will get paid the same salary as the locals there. So it is a competitive salary actually. You will get trained, you will gain knowledge and skills and experiences, but you will also get paid like the same as the locals there. So you don't need to worry about not being able to afford yourself during your time there because you'll get paid the same as the locals. And then the second point will be additional benefits. Like I mentioned before, the benefit, it varies. It depends on which property you're going to, but well, you will get maybe like housing, and then meals, as well as paid time off. So those are the type of benefits that you can expect. And then the third one would be fast growth into a supervisory role. So like as you can see before, when
Ling and I tried to explain about the programs that we have right now. Um, when you review your training plan, you will get several months in supervisory role. So it actually, when you go back to Thailand, you can use that as a leverage, and it will help you a lot in terms of career progression because you have this experience in supervisory role in the US, and it will help like boost up your confidence as well as boost up your CV as well. So and then you will also get international experience during your time in the US because there you'll be meeting a lot of people with different cultural backgrounds, starting from your colleagues, your team members, as well as new people. And you can, through our Body Network program, you can also connect with our J1 candidates there that may have different nationality than you with you. And then last but not least, you can also improve your English. I know that sometimes getting out of your comfort zone can be really terrifying and scary, but you if you don't try, you will never know. And with this opportunity, it can help you improve your English. It will give you that confidence because once you go there, there's no way you'll be communicating in Thailand, and you will have to be brave to take the chance and try to speak English, and that can improve your English a lot. Imagine being in the US communicating in English 1 whole year, and the improvement will be really good. And for the investment, so as I mentioned before, we do not believe in any upfront fees, but the moment you got hired by the employer, this is the kind of money, this is the total amount of money and investment that you need to make. So actually, congratulations for you who's maybe interested in going for culinary program. We have a discount, an offer for you. So for those who go for culinary program, you don't have to pay for your visa application fee. So it actually saves you 1,470 US dollars. However, for those who go for rooms division or F&B program, you will need to pay $1,470. And the moment you got hired by the employer, the total amount of money that you need to prepare, that you need to make, is total of 1,720 US dollars. That's for rooms division and F&B program. And for culinary program, you just need to pay 250 US dollars. So this $1,720, it consists of two things. It's the first one is your visa application fee, and the second thing is your first month of insurance and program fee. And then this program fee is actually covers our services that we offer for you, like the introduction call, the coaching call, and then the Body Network program. And then, so that's the amount of money that you need to make the moment you got hired, your first payment, your first investment. And then during your 12 months program in the US, you also need to pay us 250 US dollars every month. So think of it like a monthly installment fee. So this is again, it's for your insurance as well as your program fee. Since you have paid for the first month during the first investment, you just need to pay for the rest of 11 months. And then you also need to pay for your own flight tickets to the US. And the price, I think it depends on which city you're going to. And I think, but the range, it falls on around 750 US dollars until 1,000 US dollars for the flight tickets, one-way ticket to the US. And then the moment you got hired by the employer and you make the payment, we will start processing your J1 visa application. And then you will need to book a consulate appointment with the US Embassy. And this will cost you around 185 US dollars. And you need to pay directly to the US Embassy. So it has nothing to do with HRC International, actually. And last but not least, we also recommend our candidates to bring around 2,000 US dollars for the startup capital, because you only get paid after and every 2 weeks. So you need to be able to afford yourself during your first 2 weeks there, like to buy some groceries as well as to make housing deposit. So I think in total,
For culinary program, the total amount of money that you need to prepare would be around 3,500 US dollars. And for room division and F&B division, it will be around 5,000 US dollars. And I know that it's a lot. Trust me, to me, it's a lot. It sounds a lot too, but actually, since you'll be paid the same salary as the locals there, actually, this investment, if you can manage your money well, it will be returned to you in, I don't know, 4 or until 6 months. And then after that, you'll be able to enjoy yourself, to enjoy the money that you earn during your time there. And if you can manage your money well, you can actually save up some money and bring up your savings back to Thailand. And maybe, you can also travel and explore the cities while during your time in the US, because this is also a cultural exchange program. So you're actually encouraged to explore the cities in the US, to travel around. So yeah, I think that will be all for the benefits and the investment that you need to prepare and you can expect as well. All right, thank you, Nathan. But I will just recap for them in Thai for the investment. I hope it's okay, just for a short couple minutes. โอเคค่ะเดี๋ยวพี่จะขอพูดสรุปตรงเรื่อง investment นะคะหรือว่าเรื่องค่าใช้จ่ายคร่าวๆให้ฟังนะคะสำหรับน้องคนที่ฟังไม่ทันหรือว่าอาจจะยังไม่ค่อยเข้าใจนะคะก็คือของ HRC อะค่ะเขาจะไม่มีเก็บค่าสมัครหรือว่าค่าแรกเข้านะคะคือน้องจะต้องจ่ายเงินหลังจากที่ได้รับการจ้างงานแล้วเท่านั้นคือเหมือนแบบการันตีแล้วว่าเราได้งานจริงๆเราถึงจะเริ่มทำการจ่ายค่าใช้จ่ายทั้งหมดนะคะสำหรับคนที่ไปพวกแผนกของ F&B หรือว่า Room Division นะคะก็จะจ่ายอยู่ที่ 1,470 บาทค่ะ1,470 ดอลลาร์ค่ะแต่ว่าถ้าเป็นของครัวเนี่ยคือเขาก็จะเหมือนแบบให้เป็นฟรีวีซ่าไปนะคะแล้วก็เป็นตัวโปรแกรมอะค่ะมันจะจ่ายรวมอยู่ที่250 ดอลลาร์ต่อเดือนนะคะซึ่งงวดแรกเราจะจ่ายหลังจากที่เราได้รับการจ้างงานแล้วเท่านั้นแล้วก็11 เดือนหลังก็คือมันจะหักจากเงินเดือนของเราอีกทีนึงซึ่งตรงนี้พี่รู้สึกว่ามันดีมากเพราะว่าสำหรับใครที่จบใหม่แล้วยังไม่มีเงินเก็บหรืออะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ไม่อยากรบกวนเงินพ่อแม่มากขนาดนั้นก็สามารถลองเก็บ HRC เป็นตัวเลือกได้นะคะส่วนค่าวีซ่า185 ดอลลาร์ค่ะคือเราก็จะจ่ายให้กับสถานทูตก็คือเป็นค่าธรรมเนียมวีซ่าของเรานั่นแหละค่ะแล้วก็ส่วนค่าตั๋วเครื่องบินกับค่าตัว Startup Capital นะคะก็คือเหมือนแบบเป็นพวกเงินที่เขาแนะนำให้เราพกไปก่อนในช่วงแรกตอนที่เรายังไม่ได้เงินเดือนก็คือจะอยู่ที่ประมาณ 60,000 บาทอะไรอย่างเงี้ยค่ะ Alright so we are going to move to the next slide Okay, so apart from Career USA program that we've been trying to promote to you, we also have programs in the Europe. It's focusing on Netherlands. So we have programs the same as the Career USA. We have F&B, we have room division as well as culinary. But right now it's focusing on the Netherlands. And this is actually open for alumni who graduated no longer than 18 months ago. So if you're fresh graduate, you can join this program as well. So for the requirements, you have to have bachelor degree in culinary arts and hotel management. But since you're coming from Dositani, so that you can cross that off of your list, and you need to graduate not longer than 18 months ago. So usually, like the career plan that we offer to our candidates will be like this. If you're a fresh graduate, we encourage you to go for Career USA program first for 12 months. And then after that, you can go directly for the States of Europe program. Because by then you'll be graduated no longer than 8 months ago. So that's usually the career plan that we offer. And we really encourage you to do that if you want to. And then, can you go to the next slide, please? Thank you. So the benefit and the investment is actually different from the Career USA program. In the Europe, you will get paid on monthly basis. So it's not on hourly basis. You just will get monthly salary. And I think for the salary, it is not updated yet here. So right now, your monthly salary will start from 1,000 euro. And then you'll get free housing, including electricity, gas, and water. You also will have free meals during shifts. And you'll be able to travel to 27 countries in Shenzhen area. And for the investment, you need to pay for 1,780. I'm sorry.
and 50 euros. It includes your 4-month insurance, and you also need to pay for your own flight tickets to the Netherlands. So that's all for our Taste of Europe program. Next slide. Okay, so this is the portfolio that we have for our Taste of Europe. So actually in Netherlands, we do not have that much of international chain hotel. So in Netherlands, it's more often for us to find independent or boutique hotel. So that's the kind of hotel that we partner up with. And we also have standalone restaurant as well, fine dining and refined casual dining. Okay. เดี๋ยวพี่จะอธิบายคร่าวๆแล้วกันนะคะสำหรับ application process หรือช่วงขั้นตอนของการสมัครนะคะมันโอเคมันจะดูเหมือนเยอะมากแล้วก็จริงๆมันจะใช้เวลาอยู่ทั้งหมดประมาณ2 เดือนค่ะตั้งแต่ตอนที่เริ่มสมัครไปจนถึงตอนที่เราเดินทางเลยนะคะก็คือโอเคพี่จะพูดคร่าวๆแล้วกันนะคะแล้วเดี๋ยวถ้าใครมีคำถามก็เดี๋ยวค่อยมาถามตอนจบก็ได้นะคะก็คือตอนแรกเราก็สมัครลงไปในเว็บนะคะแล้วก็จะมีเจ้าหน้าที่ติดต่อมาทำการ introduction call ค่ะหลังจากนั้นเราก็จะเหมือนเขาก็จะพยายามแมทช์เราให้ตรงกับสิ่งที่เราชอบกับสถานที่ทำงานนะคะแล้วก็หรือเป็นพวกบรรยากาศรอบๆที่ทำงานอะไรเงี้ยค่ะถ้าอย่างใครชอบในเมืองหรือว่าชอบธรรมชาติอะไรเงี้ยค่ะคือเขาก็จะพยายามหาสถานที่ทำงานตรงนั้นให้ค่ะแล้วก็หลังจากที่เราผ่านตรงนั้นแล้วก็เขาจะให้เรารวบรวมเอกสารเสร็จปุ๊บแล้วเราก็จะไปสัมภาษณ์งานกับนายจ้างอีกทีนึงนะคะแล้วก็หลังจากนั้นพอเราได้รับการจ้างงานเราก็ถึงจะเริ่มชำระเงินในงวดแรกเลยค่ะแล้วหลังจากนั้นก็จะเป็นการทำวีซ่าแล้วก็ข้ามไปจนถึงเราออกเดินทางเลยค่ะ So this is our team. This is HRC International team. So we've been doing this for around 28 years. So we've been here since 1995, and ever since we've assisted more than 7,000 hospitality professionals all around the world. So we've been doing this for quite a while, actually. So we know what we do. We know what we're doing. And we also, in our team, it's actually quite diverse as well. We have those who come from Netherlands. Here is Indonesia, and Ling is from Thailand. We also have career consultants who come from Vietnam, also like from Mexico. So we're pretty much really diverse in terms of cultural background. And we also have our offices. So our headquarters is actually located in the US, in Atlanta, as well as in Maastricht, Netherlands. So that's our headquarters, but we also have representative offices in Bulgaria, France, Mexico, Indonesia, Argentina, Kenya, Chile, and the UK. So yeah, we're pretty diverse ourselves. And we also have our own HRC Culinary Academy. And we also post our vacancy online and on hosco.com. So if after this you're interested in joining our program, maybe you can go to our website. I think it's located on the right bottom of the slide, hrc-international.com. So you can actually scroll down through the available programs that we have, and maybe you can see like, I think this will be like, I like this program, something like that. So actually, if you're interested, you can register, and during the introduction call, you can mention it to the career consultant, like, I'm interested for this program. Am I eligible for this program? You can do that as well. Okay. So next. โอเคค่ะมาถึงตรงนี้แล้วมีใครมีคำถามอะไรไหมคะแล้วก็ตอนนี้นะคะเราก็มีช่องทางการติดต่อหลายทางมากนะคะมีทั้ง LinkedIn Facebook Instagram หรือว่าhosco.com นะคะแล้วก็สำหรับในไทยตอนนี้คือเราก็มีเป็นกลุ่ม Facebook ค่ะก็คือสามารถสแกนเข้าแล้วก็เข้าไปเหมือนแบบแชร์แลกเปลี่ยนอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะพี่ก็จะคอยอัปเดตพวกข้อมูลตำแหน่งงานที่ว่างหรือตำแหน่งงานที่น่าสนใจหรือว่าเป็นข้อมูลเกี่ยวกับสายงานบริการอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่มันน่าสนใจอะไรอย่างนี้เนาะก็ลองสแกนเข้าไปดูกันได้นะคะไม่จำเป็นต้องแบบว่าสมัครตอนนี้ก็ได้นะคะก็คือลองเข้าไปดูกันได้ค่ะสามารถแลกเปลี่ยนข้อมูลกันได้เผื่อมีใครที่สนใจอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
สำหรับตัว HRC นะคะมันไม่มีกำหนดเวลาในการรับสมัครค่ะก็คือสามารถสมัครแล้วก็ทิ้งโปรไฟล์ไว้ในเว็บไซต์ได้ค่ะหรือว่าจนเราเรียนจบแล้วก็เราค่อยมาเหมือนดำเนินเรื่องต่อได้อย่างนั้นก็ได้นะคะถ้าสำหรับใครที่สนใจ